mugonchoro ime ya kemera kitutu masaba nigo ime ya kaunti ya Nyamira nigo besokire na kubulia konyora obokonyi obule bw'ekishiringi kimillion ebere kinugutaisano inkorengana noyo mobo ko nyorekana no mubasika no mube abo asagwete kurwa enyasigoro nabono iga nigo baganiti obokonyi obo elioyo mobo atkonyora obugwenya inse ya India. Daniel Ntiri nigo tumanya asorobotirwa bene eikiga nkorwase kaunti ya Nyamira igoro yomugano bomoso iga McDonald Nyamasege korwase kenyero kya moitunya heike gotoka mugonchoro ebunge ya Kitutu Masaba oyobere hasi getanda hasi myaka 5 bono Nyamasege omosae byemeka yegatwa magega yokubekirwa egutwa yobwalimu nigachitenka kweroberia hasi koligemeremo mwaka bwekire bubere na 20 chingaki hanyoreto mubasokano magega yokogwa korwase nyasi inkamwabo kumwerera agatwara umuchando hasi chinengo asa mauga na somotwe bono nkabera ICU search wiki bere wane clot na tuarete clot ya se brain bono gacheka affect mbaka amaguru One wikira rero kuguru kwane kwa okobe nkoligo teniko nyara gutarira kurwa chinga kicho obere kagwetigwa hase chinyagitari au oteba okorerwe okomanwa gwetania haragatana kabere aseliru haiga Kenya kurende tanya kubwena nasabono liugalia ye hase bachwa nigo libwata maute naligendrete gwitera maira asabono aganirie kogenda kurwarigwa sense ya India baikabagateba ngambwendete gucencherwo uriugeririe bacu sengencho infection ya sweta seriru liane wano riugerio likona kugunda gutira wano bagateba serikire liasarekire mono mbwendete gucenchu kurwara kwae oteba amange agendere gonchururia hazobuge mabwae gati yabo okeana kwa basani okonengetwa baigukwanira buna chinga kicho konye narita tomwabo omugaka bwenkiga asiri cyubugima no bulindi bwae nigo bagokorwa na mamu mwabo bweka ona chebese cyo na chitotabwati kigara tumegirege bono abo umuchando inorombwata omonene wokonyore chibese chiri ngende kurwaribu tuatige tuno mongi na bweka nere tabwati no nyenke barwa gukora bono naende nere obere gako na ko nasi no eniga iga keronde ga iganka bona bono kugoro kugo kobochogete enseme yamo ogoitera maira bono mongi na nero gocho na gontinya mairayu naende orusie binte binkorarere karara maira ichoire bole obisibia naende onchencherirende bono na konga mariogo nero konga mariogo bono bugima bwabire borobo kongusana elio hache kurwarigwa hasense ya India nigo aganire gwesania shilingi chimilioni 2.5 asabulia onde bwensi obwato moyo bugwanja wesokia komokonya mono engotoka ande egetandeke osonya tinja ande nyagitari bono ngo tsane tigetanda na nyagitari onde bwensi obwato moyo bugwanja nabo mogonkonya kende kelimo ranyare gonkonya elinde oseningi kere egolie chibeza chiri intaranyora ingende korwari buna inche nyore gutara ingira nase chishuri chiane chia kimaisha nkulupoteregeta sene kya gatembe kurega se kaunti ya Nyamira elitra nenguru kwa Daniel